Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хӕларадон республикӕйы бон. Донецкы адӕмон республикӕ нысан кӕны сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон. Президент Бибылты Анатолий хайад исы Донецкы Адӕмон Республикӕйы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Ахуыргӕнинӕгты спортивон цардыл цайдагъ кӕнын. Горӕты скъолатӕн ӕлхӕд ӕрцыд спортивон инвентарь. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл сыххӕст 7 азы. 2014 азы Донецк ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕтӕ расидтысты сӕ хӕдбардзинад ӕмӕ сӕ фарс балӕууыд нӕ республикӕ дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ бӕстӕты хсӕн фидар кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕйы репортаж. Донецкы Адӕмон Республикӕ абон нысан кӕны йӕ сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон Республикӕйы бон. 7 азы размӕ Донецкаг адӕм аскъуыддзаг кодтой сӕ бӕстӕйы хъысмӕт ӕмӕ референдумы активонӕй рахӕцыдысты сӕ республикӕйы паддзахадон хӕдбардзинады акты фарс. Нӕ республикӕ у фыццаг бӕстӕ, кӕцы сын банымадта сӕ хӕдбардзинад. 2017 азы майы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл. Арӕзт ӕрцыдысты дипломатон ахастытӕ, рауӕрӕхдӕр парламентон ӕмархайдтӕ. Бадзырдтӕ бафыст ӕрцыдысты хицӕн ведомствӕтӕ ӕмӕ министрадты ӕхсӕн, сӕйраджыдӕр та уӕлвӕткон уавӕрты министрадты ӕхсӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй азӕй-азмӕ нӕ ахастытӕ кӕнынц ӕнгомдӕр ӕмӕ абон Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕйраг паддзахадон бӕрӕгбон куы нысан кӕны, уӕд цытджын мадзӕлтты хайад исы Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Донецкы Адӕмон Республикӕйы боны цытӕн уагъдцӕг мадзӕлтты хайад исы Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Ӕфсымӕрон бӕстӕмӕ нӕ делегацийы фӕдыл балцы фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бибылты Анатоли хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕрибардзинады сӕрыл фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл цырт байгом кӕныны церемонийы. Донецкы адӕмӕн уый балӕвар кодта нӕ республикӕ ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыд Александр Захарченкойы номыл парчы. Цытджын церемонийы йӕ раныхасы Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн ахӕм стыр лӕвары тыххӕй. Денис Пушилин ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон бархионтӕн, кӕцытӕ хӕсты райдианы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ уӕхски-уӕхск слӕууыдысты донецкаг хӕстонтимӕ ӕмӕ сӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсгӕ хъахъхъӕдтой Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад. Мы сегодня вместе с почетными гостями имеем возможность присутствовать на открытии значимого памятника павшим героям Донецкой Народной Республики. Мы благодарны осетинскому народу, который передал и благодаря которому стало возможным установка данного памятника. Мы высоко ценим любую возможность увековечивания памяти наших героев, которые ценой своей жизни делали возможным существование наших республик. Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕстонтӕ, кӕцытӕ фӕмардысты сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау, ам дӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр сты нӕ хистӕр фӕлтӕры хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ традицитӕ дарддӕргӕнджытӕ. Если бы не мужество и героизм тех людей, вряд ли сегодня можно было говорить о том единении, о том братстве, которое сегодня есть между нами. Мы едины. Нету разницы между народом Донецкой Народной Республики, народом России, народом Республики Южная Осетия. Мы один народ. Мы одно целое. Именно в этом целом, в этом единстве мы находим и сегодня силы для того, чтобы бороться с неофашизмом. Донецкы уагъдцӕуӕг делегациты сӕргълӕуджыты фембӕлд, кӕцытӕ ӕрцыдысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы бон банысан кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы президент Бибылты Анатоли дӕр. Цыргъ гауызыл уазджытыл фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин. Президент Республики Южная Осетия. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Абон райсом горӕт Казаны ӕрцыдис трагикон хабар. 19-аздзыд лӕппу горӕты ахуыргӕнӕн гимназтӕй сӕ иуы ӕхсӕнгарзӕй фехста ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзауты. Татарстаны хицауад куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фӕмард сты авд ахуыргӕнинаджы ӕмӕ ахуыргӕнӕг. Цӕфтӕ та фесты 21 адӕймаджы. Уымӕ гӕсгӕ райсом 12-ӕм май расидт ӕрцыд фыдохы бонӕй. Трагедийы фӕстиуӕгӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли мӕсӕлӕй тел арвыста Республикӕ Татарстаны президент Рустам Миннихановы номыл. Абон цы трагеди ӕрцыд, уымӕн бамбарӕн ӕмӕ ныхӕстӕй зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕдых сывӕллӕтты ныхмӕ цы ӕгъатыр ӕмӕ карз архайд арӕзт ӕрцыд, уыцы рыст ӕмӕ маст зӕрдӕйы цӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Хуссар Ирыстоны адӕмы, республикӕйы къухдариуӕгады ӕмӕ сӕрмагондӕй мӕхи номӕй мӕсӕлӕй зӕгъын ацы ӕвирхъау трагедийы амӕттӕгты хиуӕттӕн ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Чи фӕцӕф, уыдонӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, тагъддӕр цы сӕнӕниз уой. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ стыр хъусдард здӕхт цӕуы Хуссар Ирыстоны территоримӕ тӕссаг вирус ма ӕрбахауыны ӕмӕ цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ист цы мадзӕлттӕ цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ сыхгӕнын у нӕ республикӕйы къухдариуӕгады закъонмӕ гӕсгӕ рахӕсгӕ уынаффӕ Знауыры районы Уисайы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй пост сӕвӕрыны фӕдыл, банысан кодтой паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Несмотря на неоднократные призывы югоосетинских властей снятия поста, отвода вооруженных подразделений и деэскалации напряженности, за прошедший год ситуация на цнвиском направлении в сторону снижения напряженности существенно не изменилась. Гуырдзыстоны территорийӕ коронавирус ӕрбахауынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ карантинон мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕст цӕуынц паддзахадон арӕныл уадзӕн пунктты. Бязырты Екатеринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад рахаста къорд уынаффӕйы карантинон мадзӕлттӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фӕдыл. В настоящее время обращение каждого жителя Республики Южная Осетия, испытывающего необходимость посещения территории Грузии или возвращения в Южную Осетию, рассматривается в индивидуальном порядке и в большинстве случаев при условии реальной необходимости и исключения угроз безопасности республики принимаются положительные решения. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгады нысан у республикӕйы цӕрджыты бартӕ ӕмӕ закъонон цымыдистӕ бахъахъхъӕнын. Бирӕнымӕц ӕнӕбары архайдтытӕ мӕнг ныхӕстӕ ӕмӕ адӕмы хъысмӕттӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын та сты Тбилисы режимы пропагандӕйы фӕрӕзтӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры алыварсон размӕцыдмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Афтӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд ӕмӕ архайы паддзахадон программӕ. Йӕ фӕлгӕтты цы арӕзт цӕуы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы репортаж. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты горӕты скъолатӕ се ппӕт дӕр ифтонг ӕрцӕудзысты спортивон инвентарӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕ адарддӕр ӕрцыд ӕввахсдӕр ӕртӕ азмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн хӕс цӕуы йӕ пункттӕй сӕ иу. Горӕты скъолаты спортивон инвентарӕй сифтонг кӕнын у фыццаградон хӕс, уымӕн ӕмӕ раст хъомылад ӕмӕ спортивон цардмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрӕмных кӕнын у скъолайон программӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Сегодня мы раздаем школам, вот они подъезжают сейчас, всем раздаем этот спортинвентарь, это наименование, 38 наименований. Ну, это очень большое подспорье для школ. Горӕты скъолатӕй цалдӕр райстой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарь, волейболы пуртитӕ, гӕпгӕнӕнтӕ, теннисӕн столтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты физкультурӕйы урокты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынӕн. Все, что надо для проведения уроков гимнастики, вся необходимая инвентарь сегодня это раздается. Это очень необходимо для наших школ, чтобы реализовывать программу, школьную программу по физической культуре, естественно, нужен спорт-инвентарь. И вот сегодня даже вплоть до обручей, вплоть до насосов. Соответственно, большая школа, мы побольше, конечно, туда отдаем количество. Меньшие школы, ну, соответственно, где у нас большие школы, они получат побольше инвентарь. Вот есть школы, где вообще баскетбольных щитов вообще не было. Тоже вот завезли, тоже мы им даем. Они счастливы, рады, конечно. В школе обязательно дети любят спортивные игры. Фӕндзӕм скъола зындгонд у йӕ ахуыргӕнинӕгты спортивон ӕнтыстытӕй, цӕмӕй цыфӕнды архайд дӕр размӕ цӕуа ӕмӕ хуыздӕр кӕна, уый тыххӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ӕмбӕлон уавӕртӕ. Много-много чего мы получили, и, конечно же, мы хотим сказать огромное спасибо нашему правительству, Министерству образования, что уделяют вот такое внимание школам, именно здоровому образу жизни, потому что в настоящее время очень много больных детей идет в школу. И поэтому мы хотим использовать их во благо детей, конечно же, и во благо школы. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы ӕмӕ Ахуырады министрады азы фӕудмӕ фӕнд кӕнынц ноджыдӕр уый пункттӕй цалдӕр сӕххӕст кӕнын, кӕцыты нысан у ахуырадон программӕйы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Плитьяна Усаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты дарддӕр хӕрзарӕзт цӕуынц горӕты уынгтӕ. Ацы азы программӕйы фӕлгӕтты капиталонӕй арӕзт цы уынгтӕ ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ уыцы-иу рӕстӕджы кусынц горӕты цалдӕр уынджы хӕрзарӕзтадыл. Уыдонӕй сӕ иу у Эдисы уынг. Кусджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы уынг у иууыл вазыгджындӕртӕй сӕ иу. Коммуналон хызӕгтӕ ам ивд нӕ цыдысты дзӕвгар азты ӕмӕ-иу арӕх аскъуыдысты. Ныр ӕрывнӕлдтой сӕ раивынмӕ ӕмӕ цӕрджытӕ раздӕрау нал тыхсдзысты. На сегодняшний день на трех улицах работы полностью завершились. У нас сейчас к выполнению четыре улицы. Мы параллельно там работаем. Это улица Московская, улица Санакоева, улица Нартовская и Идийская. Идийская улица – это одна из проблемных улиц нашего города в плане частых разрывов водопроводной трубы. В нашу диспетчерскую службу поступают от жителей данной улицы частые звонки по проблемам утечки и засоров. Работы производятся с трудом, потому что во время укладки новой трубы старая труба разрывается, и у нас много времени уходит на ремонт трубы, потому что нельзя жителей оставить без воды. Ацы уынджы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой хицауадмӕ сӕ уынджы уавӕры тыххӕй. Ам-иу ӕдыхстӕй рацӕуӕн нӕ уыд, уӕлдайдӕр къӕвдабонты. Нӕ хӕдзар байзоги донӕй ортӕ ниддӕр сорстам. Мӕнӕ иу дууӕ боны размӕ. Мӕнӕм хендӕр сӕвдун. Нӕ спъорелтӕ иууылдӕр едысты, растъахстысты. Схъуынасты нӕ къултӕ фӕстӕмӕ Нӕвӕнгуди асфальт. Мӕмӕнӕ газ ку уагътой, уӕд нин асфальт фехалдтой, канализацирдӕг ӕрбауагътой, ме хӕм ныууагътой. Газ кӕронмӕ уагъд у, фӕлӕ хӕм ныууагътой канализацирдӕг арӕзтӕй, асфальт нын скалдтой, мӕмӕнӕ уӕхӕдӕг ӕвӕнут сытӕджы сӕвӕхӕви. Нӕ пъадвӕлттӕ донӕй байзаг сты, хӕдзӕрттӕм кӕлы дон, иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ дӕсы хахмӕ нӕ къалостӕй не рбасаджӕм. Алы хатт дӕр афтӕ къӕвда куы вӕййын байдауа, уӕд иу вӕййын байдам нӕ лопаткатимӕ. Мӕ ӕхсӕв куы уарын байдауа, уӕд та фынӕй нӕ уынӕм. Уӕртӕ нӕ разы мӕ проходы бакӕлын байдадун. Мӕ тъӕпп сарӕзтам афтӕ канализацимӕ сӕмӕй майд кӕна, фӕлӕ уый дӕр не ххуыс кӕны. Ахӕм къӕвда вӕййын байдауа, мӕ байзаг вӕййы. Едысы уынджы арӕзтад хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ капиталонӕй арӕзт фӕуыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Афтӕ ма куыст цӕуы горӕты уынгтӕй авд капиталонӕй сцалцӕг кӕныны фӕдыл дӕр. На сегодняшний день все необходимые материалы, вся необходимая техника для завершения строительства у нас имеются, и объекты будут сданы в срок. Работы завершились на улице Мирная, Плеханова и Шавлохова. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы дыууӕ азы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын фондз уынджы. Ивгъуыд аз аразджытӕ фесты Белинскийы революцийы, Табуйы фырты, базарадон, Кимы, Нӕузӕххонты, Хъайтарты уынгтӕ. Ацы ӕмӕ фидӕн азты та куыст цӕудзӕн Гӕззаты Валерийы, Къозонты Сардионы, Хъуылаты Созырыхъойы, инӕлар Сланы фырты, Сабанты Григолы, Едысы, Саулохты Мухтъары, Цоциты Уасилы уынджы фӕзилӕны, Ирӕтты уынджы фӕзилӕны ӕмӕ вокзалгӕрон фӕзуаты. Ныридӕгӕн ӕртӕ уынгыл дӕр фесты зӕххы бын коммуникацитӕ раивыны куыстытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц графикӕй раздӕр ӕмӕ фӕндагаразджытӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр июльмӕ раивын. Черкъуты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм банысан кодтой Мӕрдты куадзӕн. Ацы бон адӕм фӕцӕуынц уӕлмӕрдтӕм ӕмӕ ссарынц сӕ ӕввахс адӕмӕй йе нусон цардмӕ чи ацыд, уыдон рухс нӕмттӕ. Мӕрдты куадзӕны фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Чырыстон диныл хӕст адӕм абон нысан кӕнынц Мӕрдты куадзӕн. Ацы бӕрӕгбон банысан кӕнынц куадзӕнӕй къуырийы фӕстӕ дыццӕджы. Ацы бон аргъуанты изӕры бакуывды фӕстӕ ауагъд ӕрцӕуы ӕнӕхъӕн бакуывд, кӕцыйы рӕстӕджы ӕххӕст ӕрцӕуынц куадзӕны зарджытӕ. Уырнон адӕм ацы бон фӕцӕуынц уӕлмӕрдтӕм. Мах хъӕуы хуыцаубоны нысан кодтой мӕрдты бон. Ӕмӕ-иу ног мӕрдджынтӕ дӕр ӕмӕ зӕронд мӕрдджынтӕ дӕр цыдысты уӕлмӕрдмӕ сӕ мӕрдтӕн рухс кӕнынмӕ. Уырдӕм-иу сын ныххай кодтой сӕ ныррухс сын кодтой, сӕ хӕринӕгтӕ сцӕттӕ кодтой, уыдон-иу ахастой семӕ уӕлмӕрдмӕ, уым-иу сын рухс цагътой сӕ мӕрдтӕн, фӕкодтой-иу, стӕй фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕрцыдысты ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы хъӕуы уыдис цалдӕры нӕуӕг марды, уӕд-иу иумӕ ӕрбадтысты ӕмӕ-иу сын иу фынг сӕвӕрдтой ӕмӕ афтӕмӕй алчидӕр йӕ мардӕн рухс дзырдта. Тынг цин кӕнын уыцы бӕрӕгбоныл, фӕлӕ уыцы бӕрӕгбон мӕрдты боныл нӕ нымайынц. Куыд ӕрыстон нӕ фыдӕлтӕй мӕ куыд тыхджын цин кодтон, хӕусы боныл ӕй нымайынц, ӕй мӕрдты боныл нӕ нымайынц. Абон Ирыстон адӕм рухс кӕй кӕнынц, уый мӕм гъеныр раст нал кӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыккаг бон къуырисӕры кӕй цӕуынц уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ хиуӕд кӕй зӕгъынц рухсы, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ у растдӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕд бӕрӕгбон у, уымӕй нысан кӕнӕм, уӕдоныл фӕцин кӕнӕм. Дины бӕрӕгбонты хсӕн Куадзӕны къуырийы фӕстӕ мӕрдты Куадзӕн ахсы сӕрмагонд бынат ӕмӕ чырыстон диныл хӕст адӕмы хӕсджын кӕны, цӕмӕй се ввахс адӕмӕй чи амард, уыдоныл тынг ма хъыг кӕной, фӕлӕ цин кӕной, ӕндӕр царды ӕнусон царды кӕй райгуырдысты, уый тыххӕй. Цард мӕлӕтыл фӕуӕлахиз ӕмӕ Чырысти райгас. Ацы рӕстӕджы уырнон адӕмӕн сӕ циндзинад нӕ фӕуд кӕны Куадзӕны ӕмӕ Куадзӕны къуырийы фӕудимӕ, фӕлӕ ахӕссы 40 боны, суанг зӕрдӕвӕрӕны онг, кӕцы ацы аз нысан кӕндзыстӕм дӕсӕм июны. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Арсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут 12 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Дзауы районы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 7 градус хъарм. Къуайсайы ирд боныгъӕд бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 7. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 22 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ирд боныгъӕд бонӕй 24 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.